Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al-mubaraka haulah linuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat seluruh jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga pammulang, kaminang pammulang, sangadinna upammulaiwi adae, nasaba appammulang adanna rupa tau mammulangnge iyanaritu alhamdulillah. Ucapan yang pertama kali diucapkan oleh manusia yang pertama bukan subhanallah, bukan juga Allahu Akbar, bukan la ilaha illallah, tetapi ucapan yang pertama kali keluar dari mulut manusia yang pertama diciptakan Allah adalah kalimat syukur, alhamdulillah. Kenapa kalimat ini, Bapak Ibu, yang pertama kali diucapkan? Karena hurufnya ini, alif, lam, ha, mim, dal, iyanaro itaro ko tigerro'na neneta Nabi Adam, nappa isuro nyawana tama barassingeng neneta Nabi Adam, ri wettu barassingenna langsung diucapkan alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, amalan Rasulullah adalah alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu aja tamassarangi alhamdulillah, terutama di pagi hari itu, makanja iamalkan 360 kali sejumlah hari-hari ke depan dan sejumlah tulang persendian dalam diri. Jangan lupa 360 kali kita baca, khususnya di waktu pagi. Ini banyak hikmahnya, Bapak Ibu sekalian. Sininna ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipallalengngi ri sesena Puang Allah Ta'ala itu tidak kebetulan. Akan tetapi, engka dua tellu passabareng iya mancajie saba allalengenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, mate ritu amurena Nabitta riasengnge Abu Thalib. Matena Abu Thalib, masara Nabitta. De'pa nalennye sarana Nabitta, mate si bainena, Pangulutta Sitti Khadijah, tattambai sarae. Iyaro Puang Allah Ta'ala. Allah itu Maha Mengetahui. Napahang Puangnge makkedai Muhammad e masarai. Makanya Puang Allah Ta'ala nassuro molli i Nabitta, magai melo ipitang pabburana sarae, pabburana sussae, goncinna lino ahera. Bertepatan wenninna Sinengnge, 27 ompona Rajja ri yolona subue, naripallaleng Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha terus ke Mustawa. Bapak Ibu sekalian, sebelum ipallaleng Nabitta, ini malewa yengkalinga, ibissaiwi atinna Nabitta. Magi namesti atinna Nabitta ibissai? Magi tania matanna? Karena sesuatu yang paling sering melakukan dosa itu adalah mata. Makanya jamaah dimuliakan Allah, yakko engka tau ipabuta matanna ri Puangnge, kemudian dia sabar menerima takdir dari Allah, maka degaga wedding isellengengngi matanna naseng Nabitta, sangadinna surga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, sesuatu yang sering melakukan dosa adalah mata. Magi tania matanna Nabitta, atau doccilinna, atau sumpanna, atau limanna, atau ajena? Kenapa musti atinna Nabitta ibissai? Tabe Bapak Ibu, Hati ini adalah sentral manusia. Makanya penjelasannya dalam hadis, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ilalenna watakkalewe engka sitekke juku. "Idza saluhat." Yekko makanja iyaro, saluhal jasadu kullu. Makanja maneng lanro alewe. Pakkita makanja, bicara makanja, pangkaukeng makanja. "Wa idza fasadat." Tapi ko masolang ero juku sitekkewe, fasadal jasadu kullu. Maccu manengngi lanro ale masolang. Pakkitai masolang, paringkalingai masolang, bicarai masolang, dan seterusnya. Kege riaseng juku sitekke? Yasengngi juku sitekke naseng Nabitta, ala wahiyal qalbu, iyanaritu ati, hadirin sekali. Berarti sentral manusia adalah hatinya. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atinna Nabitta ipaccingi, magai nasaba melo isiruntu mappunnengngi apaccingengnge, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah dimuliakan Allah, kunci khusyuk dalam salat adalah kebersihan hati. Ini kuncinya, Pak. De nulle tauwe makanjai paringngerranna ri Puang Allah Ta'ala narekko masolangngi ati. Makanya tomatoakku engkae hadir, iyaro melo isappa makkukewe, iya weddingnge paccingi ati. Makanya Bapak Ibu, kita tidak boleh istilahnya terkecoh dengan penampilan seseorang. Karena terkadang Bapak Ibu, penampilan itu belum tentu mencerminkan keaslian. Engka tau malampe janggo'na, makanja sarubanna, malampe bilang-bilanna, tapi liwe jana atinna. Maccadar maga, tapi liwe kalelenna atinna. Ini sering terjadi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, hati ini iyana turu melo isappa pekkogi naweddingngi ati mapaccing. Dan sering saya sampaikan, saya sering ketemu waktu masih hidup Profesor Doktor Andi Mustari Fida. Iyanatu bangungengngi bola 100e, jamaah dimuliakan Allah, 100 alirinna. Tabe maraja, nafodangnga gurutta makkada, saya sudah keliling dunia, sappa iyasengnge tongeng. Na sininna tau accana lino, ciddimi bicaranna, pada-pada maneng. Sininna tau accana lino, pada-pada maneng bicaranna. Makanya naseng makkukku iyae, paja najokka massappa paddissengeng. Mage nasaba pada-pada. Sininna tau accana lino ketika membicarakan yang namanya kebenaran pasti pada. Jaji ro iya utanaiwi. Maka tabe Puang Haji, ina tiap melo umana, pammanari ka iyaro. Ternyata jamaah dimuliakan Allah, aga nafodangnga. Ternyata Bapak Ibu, yakko to melo salama Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, siddi kuncinna, aga kuncinna, apaccingenna ati tomatoakku engkae hadir. Makanya kita harus berusaha Bapak Ibu. Nasaba kita tidak bisa memprediksi hati seseorang. Karena hati cuma Allah yang tahu dengan kita Bapak Ibu. Makanya tomatoakku engkae hadir, engka tau makanja penampilanna maka, tapi iro ati liwe jana. Engka to tau penampilanna kasi biasa-biasa, pakaianna biasa-biasa, kehidupanna biasa-biasa. Tetapi subhanallah, dia memiliki kejernihan hati, kesucian hati, tomatoakku engkae hadir. Makanya Bapak Ibu, makkedai Imam Ghazali, iya mana uruntu'i hakikinna yasengnge ma'rifah nanti ketika usia 50 tahun ke atas, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa Bapak Ibu? Hakikat ma'rifat yang hakikat itu adalah kebersihan kalbu, tomatoakku engkae hadir. Itu ko makanja i atinna te Bapak Ibu, tuli manyameng pappeneddinna. Iya, iya namanyameng atinna te Bapak Ibu, makanja atinna te pasti tuli manyameng pappeneddinna tu. Iya miji tu naturu masessa pappeneddinna te ku ilala majae. Irite te melli kulkas, alena macakke kan majae ilala. Itu yang sering terjadi Bapak Ibu sekalian. Makanya ati parellu turi ipakanjaki. Ko makanja ati, age gi yanreang pada-pada maneng. Insya Allah, de itu masussa. Namu picok ladang yanreang, manyameng to pappeneddinta. Yang penting kamu manukna. Kamakero. Intinya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, hati ini Bapak Ibu harus selalu kita jaga. Makanya Nabitta sebelum ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aganna Nabitta ipaccingi atinna. Magi atinna? Karena hati adalah senter Bapak Ibu. Makanya ciri-cirinna to meloe mate, okke atinna. Ciri-cirinna itu to meloe mate, ciri-cirinna okke atinna. Pekkogi carana, iya nengka tau mate turi natenra atinna, tau melo tu mate. Iya nengka tau maladda lasanna turi natenra atinna, tau melo mate. Kena monro atie, jumhur ulama mengatakan makkada sebelah kiri. Dua jari di bawah susu kiri, dua jari masuk ke dalam, itulah hati. Jadi kongka tau malasa, masarro lasa, natuli natenre atinna, siddi tanra alisuang ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba hati adalah sentral manusia, Bapak Ibu sekalian. Makanya Bapak Ibu, kongka keluarga atau sahabat, molli ka lo rumah sakit Bapak Ibu, langsung lu perhatikan iyaro to malasa. Yekko tu ritittillo abi, upodanni keluarga, sianna nakko nasai. Mettettani Ustaz angka na tu ritittillo abi, utane to malasa. Maka ka, lenga-lengaki ye atau tittillo tauki nasedde Ustaz, manyamu seddi ko tittillo abi, katikwilal seddi tanra mateng. Magai, nigi-nigi tenre i sentral e, hati jamaah dimuliakan Allah, maka itu salah satu tanda alisua ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pura bissai atinna Nabitta ipalaleng. Iyaro Nabitta Bapak Ibu, tabbagi tellui allalengenna. Satu, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dua, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Tiga, dari Sidratil Muntaha ke Mustawa. Tabbagi tellu. Iyanatu saba'na tellu to kendaraan napake Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Yang pertama, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, asenna ero kendaraangnge Boraq. Iya sengnge Boraq, Bapak Ibu, taliwa lessina. Seddi kendaraan olokolo napancaji Puang Allah Ta'ala, liwe lessina. Tabayangkani onro lessina sengnge Boraq, kenro-kenro talleppo pakkitanna engka toni ajena. Kenro-kenro talleppo ero pakkitanna ro engka toni ajena, onro lessina Bapak Ibu sekalian. Yang luar biasa, Nabitta de namarigaga. Kemudian riasengnge Boraq, degaga makkeda talleppo, tabbali, tergelincir, dan seterusnya, degaga Bapak Ibu. Makanya makkeda pappasenna gurutta, yekko napakkedalleki ko Puangnge kendaraan, asengngi kendaraanmu Boraq. Bicara to panrita iye, magai, kalau saya tidak salah, di Timur Tengah ada pesawat yang mereknya Boraq. Ada pesawat, Bapak Ibu, kapal terbang, mereknya Boraq. Lettu seddi makkukue de nengka iya wengkalinga makkeda pesawat mereknya Boraq jatuh, tabrakan, tergelincir, dan seterusnya. Jadi makkeda itu panritae, yekko engka kendaraanmu asengngi Boraq, supaya napassalama ko Puang Allah Ta'ala sibawa kendaraanmu. Tabe maraja, engka bapak-bapak makkutana, naseng Ustaz, meka makkutana, kagami takkutana apa? Wedding gai selle asenna benewe? Melo selle asenna benena. Maka jolo-jolo, Pak, agami tasengengi beneta. Naseng meka masengngi Boraq. Maka usalaki, Pak. Magai, istri itu bukan kendaraan. Nasaba mega je toji tu burane turu nasengngi tonang-tonangeng benena. Anda keliru, Pak. Istri itu bukan kendaraan, tapi istri itu namanya adalah pendamping hidup atau bahagian dari diri kita, jamaah dimuliakan Allah. Makanya orang yang memahami hakikat seorang wanita, maka insya Allah dia akan muliakan istrinya, Bapak Ibu. Dan ketika engkau muliakan istrimu, di situ letaknya rezeki, jamaah dimuliakan Allah. Tita manemmui. Sininna tau pakanjakie ko benena, makanja ko benena, dan seterusnya, insya Allah dimudahkan rezekinya oleh Allah. Tapi kongka to tuli paddiri atinna benena, mo sogi. Tapi itu napaddiri atinna benena, solangi atinna, engka nengka na ancuru, jamaah dimuliakan Allah. Lihat keadaan sekarang, Pak. Eganna tau menre karena selingkuh dan seterusnya, akhirnya apa yang terjadi? Jatuh tomatoakku yang ke hadir. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, aga napake Nabitta? Asenna nur, cahaya. Kemudian dari Sidratil Muntaha ke Mustawa, aga napake Nabitta? Makkedai patasawufu'e, iyaro napake Nabitta asenna Nurullah, pajanna Puang Allah Ta'ala. Makanya hadirin sekalian, Jibril yang terbuat dari cahaya tidak bisa tembus, Bapak Ibu sekalian. Nabitta wedding tembus, kenapa? Karena tajanna Puang Allah Ta'ala napake. Lettu'na na Nabitta di Mustawa. Tapi iyaro Nabitta de nengka nacenga. Metta ilaleng atinna Nabitta, melo mita yasengnge Puang, gangkanna nakka ulunna Nabitta. Taccedde, taccedde nakka, Bapak Ibu sekalian. Apa yang terjadi? De nasanggup Nabitta. Gangkanna cukup Nabitta millau doang. E Puang, tabukkarengnga pakkita mata atikku. Doanya Nabi diterima oleh Allah. Ibukkareng pakkita mata atinna. Nitai Nabitta yasengnge tongeng. Nitana Nabitta, pusai Nabitta. De nanisseng mabbicarae. Nasaba de nagaga nulle puada Nabitta, gangkanna ima dibanna puada. Dan inilah ciri-ciri Tuhan. Ko meloki missengngi tanra-tanrana Puang Allah Ta'ala, iyana tapi Nabitta. Nasaba Nabi tidak bisa menggambarkan secara rinci tentang Tuhan, zatnya Allah. Makanya Nabitta aga napuada, iyana tanra-tanranna. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Tanra-tanranna Puang. Jadi itu yasengnge Puang at-tahiyat, yasengnge Puang al-mubarakat, yasengnge Puang as-salawat, yasengnge Puang at-thayyibat. Dan ini hadirin sekalian, selalu kita ucapkan ketika kita sholat. At-tahiyat, sininna pappakarajae. Tengkalinga tapahangi. Sininna yasengnge pappakaraja. Al-mubarakat, sininna mappabbarakkae. As-salawat, sininna mappassalawa'e. At-thayyibat, sininna kanjae. Lillah. Puang Allah Ta'ala mama mappunnai. De gaga wedding mappunnai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya, narekko engka iyakini mappunnai ri lainna Puang Allah Ta'ala, inatu yaseng mappaddua, jamaah dimuliakan Allah. Toba kita matakku yang ke hadir. Iyaro Nabitta napahangi yasengnge hakikat. Makanya nasaba napahangi Nabitta, aga nasa Puangnge. Makkeda Puangnge, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Salama'no Muhammad, mappunnaini pammase, mappunnai barakkae. Magaini passalama Nabitta, magaini pabbarakka Nabitta, magani yamasei Nabitta. Jawabannya, Bapak Ibu, nasaba Nabitta napahangi Puangnge, makkeda riasengnge Puang at-tahiyat, al-mubarakat, as-salawat, at-thayyibat. Ina riaseng Puang. Nasaba napahangi, ipassalama'ni, ipabbarakka'ni, yamaseini tomatoakku engkae hadir. Kata kunci. Idi maneng. Yakko meloki yamasei, meloki ipabbarakka, meloki ipassalama, makkeda magai. Pahang yasengnge Puang, de gaga ipakaraja sangadinna Puang Allah Ta'ala. De gaga tiwi barakka sangadinna Puang Allah Ta'ala. De gaga wedding passalama ki sangadinna Puang Allah Ta'ala, de to gaga kanja sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yakko tapahanni Bapak Ibu, salama'ni, runtu toni barakka nennia pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, makkedai Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih." Aja naiya batta passalama, aja naiya batta pabbarakka, aja to naiya bawa tamasei, tetapi passalama manengngi, amasei manengngi sininna atatta yang saleh dan saleha. Asyhadu an la ilaha illallah, usabbiwi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, maka dijawab oleh Allah, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," usabbi towi majeppu iko na Muhammad suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, sempajangnge yang selalu kita laksanakan sehari semalam ini Bapak Ibu, ini adalah inti kehidupan ini Bapak Ibu sekalian. Iyana intina atuongeng. Makanya degaga angkatna tauwe tuo, yakko de nassempajang. Makanya Bapak Ibu, sempajangnge nomoro siddi asenna. Sininna tu amala'i Bapak Ibu nolo manengmi. Bangsane puasae nolo, hajjie nolo, baca Korangnge nolo, passidakkae nolo, sumbangangnge, semua nol Bapak Ibu. Tapi kega nomoro siddi? Sempajang. Neru yasengnge nolo Bapak Ibu, ka degaga angkatna. Nol itu Bapak Ibu tidak ada nilainya dan bisa kita buktikan. Tapasitambai gare. Engkaga nilainna noloe? Tabe, meka tanaiki. Nol tambah nol siaga? Tambah nol. Tambah nol. Lettu kama lino. Tetta nolo, dena mungkin berubah ya. Lettu kama lino tetta nolo. Maina sebab dimitto gaga nilainna. Tetapi subhanallah, ternyata ero noloe matanre pole angkatna yakko itarongi nomoro siddi. Tapi engka pa nomoro siddinna. Yakko degaga nomoro siddinna, degaga angkatna. Tapi ko mutaroi nomoro siddi, matanre angkatna. Contoh, nomoro siddi, itarai nolo ciddi siaga sanna? 10. Utarai si nolo siddi siaga? 100. Subhanallah. Itarai si nolo siddi siaga? 1000. Utarai si nolo siddi siaga? 10.000. Utarai nolo 20 siaga? Ako pi bolata tarekeng. Pakanjaki rekenna Bapak Ibu sekalian. Intinya bahwa, intinya makkada, iyaro yasengnge nolo pale degaga nilainna narekko degaga nomoro siddinna. Makanya taroi nomoro siddi. Kega nomoro siddi? Sempajangnge. Berarti puasae, yakko degaga sempajanna, degaga angkatna. Taddampengi kai. Nasaba magai, engka tau rajin mappuasa tapi de nassempajang. Mega uruntu iye. Iyakko puasa nala mate, de nasalai Bapak Ibu, tetapi menjadi masalah de nasempajang. Iyere dirajingi mappuasa, anennengi puasamu. Anennengi, rajiko mangaji, anennengi baca Quranmu, rajiko massumbang, anennengi sumbangemmu. Pekkogi carata manennengi assempajakki. Nasaba ko de massempajang, de gaga angke'na mage nolo Bapak Ibu. Tapi ko massempajakko matanre angke'na. Pena mega deceng mupigau, pena matanre angke'na Bapak Ibu sekali. Naiya keadaan makkukkue biasa uruntu, engka tau ita rajin ladde mappuasa tapi de nassempajang itanai. Magi jori diterajing mappuasa de tassempajang, aga pappebalinna? Tengkalingi pappebalinna, naseng iyaro ya napperajing mappuasa, de urajing massempajang, nasaba ko to mappuasa irita cappa'na. Ita cappa'na ri puasai. Iyaro sempajang de nirita, tapi puasa irita cappa'na, maka bikko yaseng. Naseng, iya nalaba na 5, 20 meni tu 5. Jadi samangaki pegau e. Maka de cedde mani. Iya nalaba na 20, 20 mani. Iya nalaba na 25, 5 mani. Jadi samangaki pegau e. Iya tosi sempajangnge. Nasaba iya je sempajangnge, de nirita cappa'na, de nisa makkada upatta paja massempajang, ka miki gamissang. Upatta paja massempajang, nasaba meloka, mateki. Iyako mate ni paja itu massempajang, magai. Nasaba hakikinna yasengnge sempajang, atungeng jamaah dimuliakan Allah. Iyanatu hakikinna yasengnge sempajang, atungengngi tamapakku yengke hadir. Makanya Bapak Ibu, de nawedding taidi nassempajang. Harus massempajang. Magai, iyako de massempajang, de gaga semmu taroki ke suruga. Iye, magai Bapak Ibu, akka de gaga sa taroki. Nasaba ko de to massempajang, de to maroki. Jadi ko melo ko moki asemmu ko suruga, assempajakko. Siaga ni tata kata massempajangi? Mungkin 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 50 tahun. Tabe, sadar ki ga kira-kira ro? Makkeda ko to massempajang to maroki. Kan maroki ki de tasedding aleta tu. Ekkalima ki sesso siwenni maroki. De poreking sempajang sunnatta i. Nappa wajib bangi. Ekkalima sesso siwenni toki asetta ko suruga, apalagi narekko tatambai si sempajang sunat, subhanallah. Pikko ji yaseng Ustaz, to maroki, assempajang gare tanna maroki ko. Tettokko. Pura ko tetto kan rokokko. Pura ko rokok kan sujukko. Pura ko sujud kan tudakko. Aga bacanai? Aga bacana ero Bapak Ibu? Makkeda bacana Ahmad. Tettongngi na alipu, roko innaha, mingngi na sujud, dalangngi na tuda, jadi Ahmad. Jadi engka tau massempajang noki aseng hakikinna. Makanya jemaah dimuliakan Allah, sempajangnge aga naseng Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Naiya sempajangnge gonci suruga. Magi de gonci suruga sempajangnge? Nasaba memang ko to massempajang, to maroki, yako de massempajang, tania gonci suruga, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunci segalanya Bapak Ibu adalah salat. Makanya makkeda Puangnge, "Wasta'inu bis sabri was salah." Jadikan sabar dan salat sebagai penolong. Makkeda Nabitta dalam hadisnya, "Idza hamma ahadukum falyarka rak'atain." Yakko engka masalamu, engka sussamu, assempajang bana dua rakaat. Makanya para sahabat itu, Bapak Ibu, inengka kareba polewi atau engka masalana atau engka sussana, iye mattokko tak na ciddi mettomi sempajang. Loi mala wejeni napa massempajang. Kenapa? Salat bisa mengatasi masalah. Tetapi kalau mengatasi masalah tanpa masalah, aga senna? Ibu-ibu yang maccaladda iya. Karena sering berhubungan dengan pegadaian. Pegadaian itu mottonya mengatasi masalah tanpa masalah, monripi musi sala-sala pegadaian, yako de muwajai. Iye de muwaja pegadaian, nappa musi sala-sala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kata kunci Bapak Ibu, salat ini bisa mengatasi masalah. Makanya Bapak Ibu, dalam ilmu tasawuf, salat ini bisa kita jadikan sebagai obat. Wedding ipancaji pabbura. Dan seluruh penyakit itu Bapak Ibu kan sumbernya dari sini. Api, angin, wae, tanah. Okkomi sumbernya Bapak Ibu. Dan kita ini Bapak Ibu tercipta dari empat unsur. Api, angin, wae, tanah. Oke, monro. Apolengenna ancajingetta. Api, angin, wae, tanah. Apolengenna iye tettongnge, roko'e, suju'e, tudang, pole kotomi. Api, angin, wae, tanah. Makanya, yakko engka tau tuo na de nassempajang, niga bacai? Api, angin, wae, tanah. Makanya, yakko icallai tauwe ko ahera, de nawedding Puang Allah Ta'ala musalang. Makkeda magi jero Puang Allah Ta'ala kasi nacallaki, kan alena pancajiki. Allah itu Maha Penyayang, betul. Allah Maha Pengasih, betul. Magi pale nacallaka, tania ji Puang Allah Ta'ala callako. Niga pale callaka? Iko callai alemu. Magi hadirin sekalian, nasaba iya agagae engka maneng pakkasiwianna, apie engka pakkasiwianna, angingnge engka pakkasiwianna, wae tanae engka pakkasiwianna, na de mujamai tamapakku engkae hadi. Makanya, iya na maccalla tamapakku engkae hadi, iya tona napake Puangnge maccalla ko lino. Tabe, ko lino Bapak Ibu, ko iya napake Puangnge, degaga mulle tahang. Api, kebakaran. Wae, banjir. Ini baru-baru terjadi di Sumatera, Ba. Engka ga tau lino mulle tahang? Degaga. Angin, Bapak Ibu, ko iye appai napake Puangnge maccalla, degaga mulle tahangi, jamaah dimuliakan Allah. Na iye tomi appai napake. Tanah, api, angin, wae, tanah. Lino akhirat imi napake Puang. Makanya Bapak Ibu, dalam soal penyakit, ternyata salat ini bisa kita jadikan sebagai alternatif pertama untuk masalah penyakit Bapak Ibu sekalian. Tabe, yekko engka lasa sisumpu sibawa api, kega? Itu api Bapak Ibu sifatna kan mapella. Jadi ko engka tau tuli mapella pappeneddinna. Siapa tau engka nakenna koe, cedde-cedde mapella pappeneddinna degaga. Tuli mapella ero seddi perasaangnge Bapak Ibu, tatulunga, tapakanjaki, tattotta ilaleng sempajang, nappa taniaka mala pabbura. Tetapi ingat, aja nakko sempajang parellue. Aja ko sempajang parellue, sempajang sunnatta nah, terutama di waktu tengah malam, assempajang hajjaki atau sempajang apapun, kemudian niaka mala pabbura, dan bisa kita buktikan sendiri. Kemudian ruku. Sininna lasa engkae assisumpungeng sibangingngi, termasuk bukti nyata Bapak Ibu adalah yakko engka tau turi poso, yakko engka tau de lipasirapi nyawana, sesak napas dan seterusnya, ri wettu roko'mu, pakanjaki roko'mu, nappa kumuniakengngi mala pabbura ri lasamu, insya Allah penyakitmu diangkat oleh Allah. Kemudian, sujud. Aga sujud wae? Sininna lasa engkae assisumpungenna sibawa termasuk bolokang. Jadi, ko engka tau nakenna bolo cia paja, pabburana itu sujud. Alhamdulillah Bapak Ibu, tabe. Ada yang mendengarkan ceramah ini. Engka tau mengkalingai ceramah Bapak Ibu, dan dia sendiri yang bicara sama saya. Dewi security bening tanale napodanga. Nasa wingkalingi itu ceramah tu, wih, terru teppekka. Kalau, wih, luar biasa pale sempajang wedding dipake mabbura. Ternyata Bapak Ibu aga kennai. Nakennai bolo cia paja. Turi bolokang matterru. Iye, nengkalingai ceramah, alhamdulillah, mabbarakka naseng Ustaz. Wengkalingana naseng itu. Uloka mala wae jenne, napaka massempajang ri wettu sujukku. Millau doanna ri Puang Allah Ta'ala. Uniakeng mali pabbura ri lasakku. Dengan izin Allah, pajaka bolokang. Jadi Bapak Ibu, kata kuncinya. Yakko nakennaki lasa, aja nasanro mingerrang. Nasaba engka totu tau Bapak Ibu napoji ladde massanroe. Taddampengika, ah? Man ata kahinan, nigi-nigi jokkaiwi sanroe. Fatasaddaq, napattongengi bicaranna sanroe, makkeda magai, 40 essona, 40 wenninna de naiterima ibadana. Yakko matai, mati dalam kekafiran Bapak Ibu sekalian. Tapi mega rupanna sanro. Sanro bimana, sanro aga pi? Detto na marigaga. Kan mega rupanna sanro, jamaah dimuliakan, tania to iyaro. Iye nakennai sanro kateppu-teppue. Itu nakenna, kan mega sanro kateppu-teppu. Engka tau lenya sapinna. Jokka makkutana ko sanroe. Makkedai iye tau makkutanae, "Tabe pussanro, pika makkutanangi sapikku. Iye sapikku makkukkuewe, kenrei monro, tuo mogi sapikku." Makkedai sanro, "Iwita sapitta makkukkue, Pak, tuo mopi, magara sapitta makkukkue, bahkan iye sapitta makkukkue mimmana i makkukkue." Makkedai to massanroe, "Balle-balleni tu, pekko gelo mimmana na sapillaimi." Makkedai sanroe, "Magi napompodangnga?" Berarti tebak-tebakan hadirin sekalian. Tabe, kebetulan waktu kami sekolah di Makassar, dua tellu ya anggotaku paramal. Okko tu aga senna sentral. Jaji loka tani makkedaka, "Engka tonga gaji bici-bici ko makkeda makkoi maje naturi cocok tabakam." Nasa digaga, Ustaz. Ka mapale missengngi. Nasa makkoi. Iye nengka tau lokko iya, kada magaki. Nasa we kasi, macipi-cipi dallekku dan seterusnya. Lau tangnga-tangngai tappana jolo. Iyakko wite mega batti tedonna, pasti mega arang ko alekke'na. De na mungkin degaga arang ko alekke'na. Inengka tau mega batti tedonna, mega tu arang ko alekke'na. Wite nasakara mega batti tedonna, pasti engka arang. De, saba'na naseng namakunru dalletta, nasaba engka arang ko alekketta parellu yalleng. Wih, manaseng missengngi. Atikku ilaleng, maka tana wisseng nasaba mega betti tedongmu. Tabe Bapak Ibu yang dimuliakan. Ternyata tebak-tebakan Bapak Ibu sekalian, de gaga pale bici-bici i. Tebak-tebakan mi tomatoakku engke hadir. Makanya Nabitta napagguruki, "Iza hamma ahadukum falyarka rak'atain." Yekko engka sussamu, engka masalamu, makkada mage, assempajang banni Bapak Ibu sekalian. Ingat Bapak Ibu, salat ini sangat luar biasa Bapak Ibu. Makanya, yekko to massempajang Bapak Ibu, ipakanja-kanjaki sempajangnge. Siagani tata kata massempajang, nulle kapang turi kelas siddi mupa sempajatta ro. Penre'ni kelas dua. Kan sudah dari puluhanan ini Bapak Ibu. Masa turi melo sempajatta kelas siddi, penre-penre'ni kelas dua ero sempajang. Pekkogi carata penre'i, yekko to massempajang Bapak Ibu, ipasennang-sennangi. Manyameng ti seddi ko to massempajang na to masennang. Tettotta masennang, rokotta masennang, ittidaletta masennang, sujutta masennang, tudatta masennang, baca-bacata masennang. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Kan masennang Bapak Ibu. Na idi massempajang, de nulle masennangnge. Baca-baca sempajang, naturi pale ri siratu mia. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi wa asila, inni wajjahtu. Niga lelluko? Niga lelluko? Magi mubalai? Itu menjadi masalah Bapak Ibu. Ternyata nikmatnya salat ada pada ketenangan. Tacoba gare, pasennang-sennangi bateta massempajang. Bacata tennang, kedota pasti manyameng tomatoakku engke hadir. Nere dikkadangngi makkukke te massempajangnge, masussa dosengnge tennang magai, nasaba melo maneng mi te malessi. Apalagi ko ramalangngi. Iya nengka tau mappattarawi liwe tengnge'na, cappu maneng jamaahna. Amu imangnge lari to, mage lari maneng jamaahna. Engka pa masigi, aja no teppu yasenna. Yekko ramalangngi tammake ga tau massempajang. Bahkan lettu ko tarase, onreganna tau lettu ko tarase. Itanai kada, magi je mupoji massempajang koro nasaba makanja. Aga kanjana? Yekko to massempajang okkoro masigi e, cicemmi suju nakkadua. Maka piko yaseng, nasero ko to suju, depa na yakka ului suju sipa imang, tajassisa ni ria. Taite Bapak Ibu e. Mage nasaba melo maneng mi te malessi. Itu menjadi masalah Bapak Ibu. Tabe. Depa to massempajang, engka meni ko latita melo malessi. Depa to massempajangi. Tajeng jolo, jo massempajang, cinampa, cinampa, cinampa tongang. Iyako to massempajang Bapak Ibu, tabe, allupai pajae. Tulle moro taseddi tallupai pajae. Nedi ko to massempajang, turingerang panyasa. Mattarawai. Asa, appa mani, cedde mani tu makko amiro pemikiran. De metto gaga nyamanna Bapak Ibu, de gaga yasengnge husu, magi nasaba turi paja mi ningerang. Tabe, engka kampong iye, olipangi massempajang assara. Alhamdulillah, manyameng si sempajangngi matu. Magi anggotaku mancaji imang. Manyameng sempajangngi. Allah sisenna to massempajang assara, lari seratu sempajang. Pura massempajang utanai, ka tabe silessureng, maji nakku ladde ro lessina sempajatta. Naseng tanai eloku, ih, mana katani elota? Naseng iro nangnge melota massempajang, Ustaz, gore jamaah e, naseng Pak Imam, meka lo galungnge. Aja si mattengnga-tengnga massempajang Pak Imam, aga lo wa galungnge, aga lo lisuang, assarai Pak Imam. Terpaksa ubala sempajakku, nasaba engka jamaah melo galungnge. Tabe, iparintai Pak Imam. Pak Imam iparintah, taddampengi ka, makka pikkuni baca-bacana sempajang. Naseng, makanja matuasa. Aga tabaca ko rokoki? Naseng ro baca ko roko ka, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Wih, kanja na mati tu mabbaca. Naseng makanja. Pikku beri carana, liwa lessimu. Naseng, engka caraku baca, kai Pak Guru na itu. Pekkoi carae, malessi massempajang, makanja bacae. Pekkoi carana. Naseng makkoi, itu baca-baca roko e, depa roko ubaca memeng. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja Bapak Ibu, karena waktu sholat Isya sudah masuk, bahkan sudah lewat waktunya. Kita cukupkan sampai di sini Bapak Ibu. Intinya ye, iye sempajangnge Bapak Ibu, attongeng-tongekki, mattongeng-tongeng itu Puang Allah Ta'ala, ko mattongeng-tongekki, tangkalinga bicaraku. Bangsani anatta, sempajang pamanareng, manittummu sempajang pama, iye nakko makanja'mi sempajangnge Bapak Ibu, yakin dan percaya, de namakkasiasi atuo-tuongeng linota. Man hafadha ala shalawatil khamsi, nigi-nigi palihara madecengngi sempajang lima wettunna, yarfu anhu dhiqul aish, maka Allah akan mengangkat dari kefakiran dunia. Attongeng-tongekki massempajang, mattongeng-tongeng toi Puang Allah Ta'ala ko idi. Alitutui sempajammu, nalitutui ko Puang Allah Ta'ala. Parakaiwi sempajammu, naparakai ko Puang Allah Ta'ala. paliharai sempajammu, napaliharako Puangnge lino ahera. Marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah, jadikan pertemuan kami malam ini pertemuan yang Engkau ridhai, dan jadikan perpisahan kami sebentar ini perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ya Allah, jadikanlah majelis kami malam ini majelis yang bermanfaat untuk diri kami, istri kami, anak-anak kami, dan seluruh saudara-saudari kami, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, satukan diri kami dengan salat lima waktu ini, ya Allah. Mudahkan kami untuk selalu melakukan salat lima waktu, ya Allah, dan hilangkan rintangan yang menghalangi kami untuk selalu datang ke rumah-Mu berjamaah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan diri kami ahli salat, keluarga kami ahli salat, anak-anak kami ahli salat, dan seluruh keturunan kami sampai kiamat. Jadikan mereka semua, ya Allah, ahli salat, ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majlis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.